Tanghali sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta oras-oras. Marhay na hapon o yapon alas 4 bareta sa Lado Nasyonal. Posibleng magdakul pa ang mga Pilipinong mag-o-online selling maski pa turusan na kan gobyerno ang ipigpapautob na quarantine sa Pilipinas. Ini segun kay Trade Secretary Ramon Lopez dahil nahiling kan mga Pilipino ang kaskas asin magayon na transaksyon kan online business. Magigirumduman na naglangkaw ang numero kan mga naglalaog sa online selling poon kan ipinautob ang lockdown dahil sa COVID-19 pandemic. Piglalao man kan Department of Trade and Industry o DTI na madakol paan mga numero kan mga mabukas ni negosyo ngunya na diit-diit naman na tuturusan kang nasyon o kaya pigbubukasan kan Pilipinas ang ekonomiya. Alas 4 bareta, Lado Nasyonal, pinagsurat ni News Director Edwin Peralta. Siyempre nakamonitor si News Manager Mardela, si June Napoli sa Technical Control, sa IT si Mark Siand Madrid. Ako po, si Pio Fernandez. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Ang Fresca Tuna, 21.25 lang SRP. Mas mura kaysa ibang tuna. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Judge Chewing Gum. Chillax. Mag-judge ka muna. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. Uya ang mas pinakusog, mas pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadangog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Good afternoon. Fetsa 23 na ngunyan kang Nobyembre, Lunes 2020. An samuyang pagrespeto giraray sa lambang miyembro kan komunidad asin kan familia kasabay an paglaom na sana po gabos kita na sa sitwasyon na ligtas sa tahaw na inikan kadifisilan sa pagbangon niya to darakan bagyong mga nag-agi. Pati na po sa tahaw kaining pandemya. Nasa tahaw pa po kita kang pandemya ha, day makalingaw. Tibaad nagukumpyar tabe. And siyempre, dapat permi kitang manarig asin makimaherak sa amang Diyos. Sagkod naman kitang alas 5 ang pagkahapon. Bicol Target. Ano tabi lamang ang pigmimeriendahan. So mga nagapupurupukpok lamang dyan kan bubong, yero, nagdidiit-diit ng magbangon kan pagbuhay. Sige lang tabi, kayang-kaya ta ini. Si Ramon ngunya, nakakatan akapat yun kan so ulog-ulog. So birilog-bilog bagay yan na ano nga ni pigigibukaan. Tapos igwan, may gata yan bagay yun, ade. Birilog-bilog si Ramon. Yan, adi, mainit-init pa. Sus, tunay. O kaya ginatan. Yan. Dispwes igwa kanin tubig na malipot-lipot. Tranquilo ang laban. Ligaspi, yaon tabi ka mo, may paradangog. Albay District, Sagkod Daraga. Pati na po sa manlain-lain na parte kan Albay, sagkod sa pagtaraning niya tong probinsya sa Laog kan Bicol, diyan sa Catanduanes. Kumusta na tabi ang pagbangon kan Catanduanes? Puro kita tabi duma sa Central Luzon, Buda Metro Manila, pero kung totooson yun, sa totoo lang, ang Catanduanes mas nagulpi. Garo hinulogan ng atomic bomb. Puro kita naka-target duman sa Central, sa Tugigaraw, sa Northern Luzon, sa Manila.
Mas matindi po sa Catanduanes. Kompleto ang tropa, ang news team. First District si Jomar Bien, Third District Jimmy Nasalita, Second District si Al Armario sa kuyang mga compadres. Katuwang si Ands Galero, Renz Luna, Luens Burse Barcena. Sa Manibela si Henry Boy Mata, Technical Control June Napolis. Abot sa inso baha diyon kan bagyo naman sa Indo kan nakalihis ha? Sa inso level naman kan tubig sa Pulangi. Si News Direct Edwin Peralta, maski na sa pagmundoan familia, nako diretso ang serbisyo ni Direct Edwin. Our prayers and pakikiduma may tabi Direct Edwin ta so sa iyang tatay uyang po nakaburol diyan sa Oro Memorial Home si Tatay Eddie Peralta Senior. Yan, no rin ang lubong direktor. Day pang abiso, ikon muna sana, i-anunsyar muna sa natabi ano. Sige, condolence. And sa IT, si Mark Sian Madrid an sa tuya diyan nakapartner man. Ako po ang sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Marahay na hapon, Bicolandia, Pilipinas. Asinhali man sa Legazpi City, Philippines. Good afternoon diyan sa mga paraantabay sa Samuyang official Facebook page, netwide, on-air, online, worldwide. Naga-broadcast po ang DCGB News Online. Siyempre sa YouTube, hanapon lang nindo tabi. Sabay man dyan na nagbo-broadcast pa sa YouTube, hanapon lang nindo DCGB Legazpi. Yan, sarabay-sabay po yan. Aday kamo dyan, magpaabot ng informasyon sa chatbox kang DCGB News Online. Ayan sa sakuya man na Facebook account sa Facebook. Pati naman po sa sakuyang Messenger. Buda sa sakuyang mga cellphone numbers sa Globe 0926 0156 020. That's 0926 0156 020. Sa Smart 0961 759 0888. That's 0961 759 0888. Smart. Good afternoon, Luens. Go ahead. Salamat abi Sir Pio, maray na hapon, maray na hapon sa gabos na mga paraantabay sa mga dagdag pang bareta. Nagkasiribot gunyan ang mga manlain-lain na kapitanis di barangay sa syudad kan Legazpi na paisihon ang sa indang mga residentes tabi Sir Pio manungod sa pagresumir kan road clearing operation na ipinaluwas ngunyan kan Department of Interior and Local Government o DILG Legazpi. Ini makalihis na ipagpaabot sa DCGB News na Kapitan Nick Barrios kan Puro asin Kapitan Coco Arienda kan Barangay Bigali, Legazpi City na may ipinaluwas na orden si Madam Ruth Gigantoka kan ang Local Government Operations Officer ka DILG Legazpi sa mga kapitanes na ipigbabawal sa publikong tinampo ang pagparking sa liwat, pagtambak ng aggregates asin iba pa mga illegal na pagkonstruhirin yan ano man na struktura sa tinampo basado sa ipigpapasunod na Memorandum Circular Number 2020-145 kan DILG Central Office. Susog sa duwang kapitan na ini, antimano na nindang ipipaisyan sa indang mga residentes nga ni na day ni magkabirigla kung magkondusir sinda ng clearing operation sa lugar. Nakapalaman sa ipinalawas na orden ni Gigantoka na nairesumir ini ka nakalihis na Nobyembre 16 ang nasambit na bagay para kibuhon kan mga opisyalis di barangay sagkod Enero 15, 2021 asin dapat full implementation ini tana sa Modified General Community Quarantine o MGCQ naman ang syudad. Ang mga barangay ma-implementar kang road clearing na ini asin nakatalaan ang mga ini na magsumitir ng report kan compliance kay ini sa nasambit na opisina bago mag-Disyembre 13, 2020 para sa pagkibag ang mga opisyalis din sharing na bagay yan na bulan ni Nobyembre. Roger Kopya. Yan tabi Sir Pian, mga dagdag na istorya. Ako po si LVV. Salamat, Luens. Dagdag na istorya hali dyan sa luwas. Luens Burse Barcena po yan ha. 18 na makalis ang alas 4 nin pagkahapon.
Okay ang linya ni Pading Jimmy June? Hindi ba napuputol? Sige. Idiretso ta. Ali dyan sa 3rd District ng Albay. Compadreng Jimmy Marayn hapon. Go, go, go. Maray na punta pa din nagformular nin sarong barangay resolutionan konseho kan barangay Maninila digdi sa ginubatan sa pamamayon ni punong barangay Artemio Oxales kung saan may kinaraman ini sa kahagadan sa kan barangay sa provincial government na kung pwede idiklag ang mga river channel konektado sa pamitisan kan bulkan dahilan sa madali nang magsurupay ang mga volcanic materials sa mga galis o mga salugan. Susog kay Kapitan Artemio Oxales, in kasong iguanin mga makusog na pag-uran o pagbaha, naturally sa masap ngay ini sa mga gilid ang rarabasan kay ni, iyon na mismo ang sentro kan na barangay, mawawagas ini liwat, ibubulos ini, diretso na naman sa San Rafael, Travessia, San Francisco. So anoan sa iyang nahihiling na pwedeng rekomendasyon? Akadan tabi pa di so River Channel. Yan. Maiwason ini pati. Oho, aram mo kumpadreng Jimmy, maski ang apse mo, iyuan ang rekomendasyon, dapat nga ni open quarry na yan sa mga river channels, tanganing diyan umagi, sutubig, buda mga materialis na medyo hararom, dahi magsapngay, dahi magpara kung sain-sain magbulos iyan ng mga volcanic materials over. Oho, tawanan kumbaga kung sa tinampo, road right of way. Yes, oho. Ay may direksyon na bako na kung sain-sain sa na Correct. araw kan na inot na maski sain-sain sa namin nakalot. Roger, O sige. niyan dapat matawan inin direksyon sa pagsabing bako sa nabaybayan na kaipuan na ralion digdi kundi pati mga bato. Sa pagsabing sabay ining mariligid pag magkaigwanin mga makukusog na pagbasa na daiman. Yes, oho. Bako sa na ini igilid, kundi kay puhandang removal, sa pagsabing kung igigilid, tal kumusta, iaranod man giraray ini na mga tinuladang baybay gapo, asin mga graba, nakaaro nga man giraray sa mga barangay sa pamitisan kan na bulkang mayon an na peligro. Roger, kopya, sige. Apwera sa resolusyon na inot nang ipinaabot kay Gobernador Al Francis Bichara, may ipapahabol pa sindang manifesto o resulta kan signature campaign kung saan sangunyan, siguro sa kapitan, nasa 400 pamilyas na nakapirma in support ini sa resolusyon na pigahagad na kadan ang mga river channels tabi pa de. Aram mo kumpadreng Jimmy, sa totoo lang ay honestly, dahil ko masabutan so correlation kung nata itong sa iba tulos na nag-conclude na so paglantop dyan ni mga lahar sa nagkaperang lugar sa ginubatan, ipinagkauwing sa quarry. Oo, dahil ito masabutan kung sa itong quarry, baka sa punto man na dahil nasa direksyon. Iyo, pwede, arog ka ang tatibaan kung akad sa ng akad, tapos duminalagan, so direksyon kan volcanic debris, mga flow, sa dahi man dapat agihan. Yan. Kayo man ito sa na-formular sa isip ninda, sa pagiling ninda, pamilyar sinda dyan, nasa pamitisan kan bulkan. Posibleng arog kayan kumpadreng Jimmy, tibaan kon sige sa nasuarakad, nabako duman sa designadong lugar. Kaya nagkaigwa na lugod ng general conclusion, tapuson ko na lugod para mentras, dispes tanuson. No. Yan, sige. So yun na yan, river channel ang dapat masusog. Roger, sige. Ngunyan, nag-agiman kita na sa opisina ni Provincial Engineer Dante Baclao. Oho. Noted naman ini tabi pa de, magdidependihan sa indang action sa orden kan gobernador. Tawaran pa man siya ni nakakaputan katong resulton. Nasa kay gobernador ang decision tabi kay na pa de. Gustong sabihon, nakaabot naman kay Engineer Dante B, kay Engineer Dante Baclao. So, resolusyon. Dahil pa nga wala pa. Ayun, sige. Kung ano ang masasabi kan nga gobernador, iyo mas siyempre natural ang gigibuhon ninda. Roger, sa kopya. Although, familiar na sinda, aram na ninda ang sitwasyon, kundi natural maghahalik kay gobernador ang instruction. Kopya, sige. Yan, tabi pa din mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumpadreng Jim.
Bobeltadahan ta yan, kung bako ngunyan sa aga dumampo sa tingog kan banwaan, talagang pinag-hold fire kumo na iyan mga nakakuatama na informasyon, ideya manong dyan sa mga kwari-kwari na yan. May nag-apod sa tuya sa cellphone, hello, marhay na hapon, tabi. Good afternoon. Opo, si Say Tabi ini. PIO, Public Information OTEC. Opo, si Say Tabi ini, sir. Nadadangog na kita sa programang Bicol Target, Tabi. Digdi po ni sa Dunsol. Ano po, Tabi, ay mapaglilingkod? Nadadangog ka na sa programa. Ayun po, sisi ba ito na binawian na ram na buhay dyan sa Indo? Suama, Tabi, kan samuyang news director, si Eddie Peralta Senior. Suama iyan ni news director Edwin Peralta. Over. Ang panabutan ko so nag-broadcast sa news sa pag-alas 12 sa partner ni tandem ni Miss Antibula. At bako man po, suama niya po, Tabi. Si ba yung first na Miss Antibula? Chi Antibula. Chi Antibula. Antibula. Oh, thank you very much. Salamat, Tabi. Edwin na. Sige po, Tabi. Yan. Sa tuyang mga caller, hali po dyan sa luwas. We will be right back. Pakalis kan mga pagirumdom. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Akala ko po kasi hindi na po puputo. Biglang sumabog. Taon-taon, higit 1,000 buhay ang apektado, napinsala at nasabugan ng paputok. Higit 900 nabulag at nagkatama sa mata. Higit 100 naputulan ng daliri, kamay o braso. Higit 20 at namatay. Isa ayon sa 2013 datos ng DOH. Mahalaga ang buhay. Iwasan ang paputok. I-report ang bawal na bentahan ng paputok sa PNP Hotline 117 at sa DOH Hotline 165364. Isang paalala mula sa inyong DOH. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA No. 072 Series of 2020. Taranuman sa malubago, nagkasurundo mga miyembro, malanganin naging duwang grupo, nagkaurisad, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangan ni dai magutom, ayaw kaunon, magtaranom. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo ng sambayanan. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay, just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand Swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand Swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay, just na lang ngayon ang Bear Brand Swak. Bear Brand Swak, 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang 10 pesos na lang mga moms. Bear Brand Swak, 10 pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2020 to December 31, 2020. Per DOH FDA CFR promo permit number 0741 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers. Like me Marian Rivera. and Zia. Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat
needed 3 Plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose needed 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Sa Fabcon kong charcoal protektado, ang chef sa umaga, I'm home! Mommy, namabungo pa rin sa gabi. New Sir Fabcon Charcoal Fresh. First Fabcon na charcoal protektado. Kaya blooming ang bango. Sir Fabcon Charcoal Fresh. Wow! Ikaw ba yan, Jen? Ako to. Ikaw ba yan, Kim? Ako to. Bes, ikaw ba yan? Ako to. Sila nga yan. Pumuti at kuminis lang. Ang sikreto, Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Angat sa iba. Dahil dito, pinaghalo ang Kojic Acid at Collagen para ang kutis mo noon mas maganda, maputi at makinis ngayon. Wow! Ikaw ba yan, sir? Akoto. Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. The secret of beautiful skin. Dermatologically tested. Available in leading supermarkets and drugstores. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 072 series of 2020. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hiningi ka. Parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the face of the pandemic this school year 2020-2021. DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. We are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment for the second semester, school year 2020-2021 for both undergraduate and graduate schools will be from January 4 to 16, 2020. Classes start on January 18, 2021. No tuition fee increase. Reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi, concerned with your safety and your future, your success, our word. Si Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution! B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USAID. Breakfast na masustansya? O Gilbert, eto ang 10 pesos. Bumili ka ng chocolate cereals at ng gatas. Ha? Kakasya ba lahat yun sa 10 pesos? Oo naman! Bili ka ng Coco Crunch All-in-One! Ito'y chocolate cereals na may gatas na, masarap at nakakabusog pa. Aba, sulit nga ang Coco Crunch All-in-One ano? 10 pesos lang ang suggested retail price. Bili na tayo para sa kids natin.
Doblehin mo na para din sa atin. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong Supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang Supreme ang sarap, kaya Supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggi Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Hello, anak? Nay, sira ang tiyan ko. Kay? Tapos si tatay inuubo raw. Kay? Si ate naman masakit daw ang puson. Kay? Nay, ba't puro ka Kay? Kasi may Kay ako. Sa Generica Drugstore, may K ka sa Actima Generics. Dekalidad na gamot na abot kaya. Dahil may K ka sa maginhawang buhay. Ito ng gamot nyo. K! Sa Generica, may K ka! May K ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Calling the attention of all shoppers. Ang Nescafe Creamy White, Nescafe Creamy Latte, at Nescafe Brown Twin Packs may prize rollback. Twin pack na, rollback pa. San ka pa? Please proceed to the nearest Nescafe aisle. Also, tirhan niyo po ako ng Nescafe Twin Pack. Thank you. May price rollback sa Nescafe Twin Packs. Bili na sa Suking Supermarket. Promo is from October 1 to December 31, 2020 only. Per DOH FDA CFRR permit number 0982 series of 2020. Halika na sa pinakamura. Panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51CA number 172 series of 2019. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 4:36 din pagkahapon. An oras hatod sa Indokang United Home. United Home Products. Ang inaasahan na vitamins at gamot. Sabi ng mga nanay, United Home. Nido 3 Plus. Todo Protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Gin Kapitan. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Alaksan FR. Alaksan FR ay ibuprofen and paracetamol. Alaksan FR. Panalo sa bilis. Panalo sa laban. Alaksan FR. Judge Chewing Gum. Chillax. Mag-judge ka muna. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Joy. Iwas germs. Iwas sakit. Thank you so much, June. Balta na kita sa programa Bicol Target kunya na hapon. Nagdirekta si Kumpadreng Al. Maray na hapon, Pading Al. Go ahead. Yes, maray na hapon, pade, burungog na ang APEC sa reklamo kan mga konsumidores
kung napapano na sa indang serbisyo. Pasalamat kan sarong aldaw ang mga taga-barangay Maslog, tamay kuryente na kuta na. Maski bako gabos na sityo, alagad ngunyan o kasubago pang aga, napalsok na naman ini dahil may diferensya naman daw ang transformer. Inot ng inako ni Leslie Cap. Talaga sinda sa supply ni mga materyales. Dakol ang demand, kaya ayan ang problema dahil dakol ang destoso sa iba-ibang lugar. Kaya pag may diferensya ang transformer, asin iba pang kaipuhan kanapik talaga ma-aksyonan. Dagdag pa ang second priority ining mga nasa lateral lines o secondary lines, kaya talagang sagod sa ngunyan. Bugbog sarado ang apik sa reklamo. Reklamo sa Barangay Bariis, reklamo dyan sa Sitio Malangka kan Barangay Taysan, asin iba pang lugar. Kung kaya ang apik sa ngunyan talagang naiinawa nin makaskas na aksyon kan mga problemang ini kan mga konsumidores na haloy na uminagi ang bagyo. Alagad medyo talaga bagulbol ang sa indang pag-rehabilitar. Iyan pa rin ang informasyon na Ligisaw de Neric at Legaspi, Alarmario, DCGB. So, mga bakuna tabi dakol na ang mga promising na ready na June na ma-roll out sa kinakban. Yung iguana sa Estados Unidos de America, pagkatapos naghahagad na nga ni ito nin otorisasyon sa FDA kang Estados Unidos de America. So BioNTech buda itong pharmaceutical company naghahagad na ning otorisasyon sa gobyerno na ibenta na ito. Tawa na sila ning Go Signal June na ibenta na tanganing magamit na kan tawo. Duman at least sa Estados Unidos de America. Nagkapira ito, duwa yata, nalingawan ko lang tabi, yung Moderna yata yun. Moderna and then so affiliate nindang BioNTech, so German pharmaceutical firm, and then sunod naman ining Oxford AstraZeneca. So resulta man kan sa indang mga clinical trials expected by Christmas. Itong sunain so sa Moderna, so sa Pfizer, buda so sa BioNTech, tapos na ang pag-testing ka ito sa tao. Dainin mga mayor na side effects. So mga natural sa nang side effects, naggatul-gatul so pinagtudukan. Naka-experience na kamunin bakuna, ang pigbabakunahan baga dyon, paminsan, minagatul-gatul-an pigtudukan ade, buda iguaning diit na nagpapantal-pantal, ining pigbakunahan mismo. Pagkatapos, ang iba, iguaning mild na kalintura. Ta siyempre, nag-i-introducir baga, kun baga, kugaw, nag-introducir, nin foreign antibodies diyan sa lawas, kaya minalaban man so natural defense system kan sa tuyang lawas, kaya nagkakalintura. Natural na efekto sa naiyan. Arog sa napukaan so mga nanutaran na natural na side effect kan bakunang iyan kontra sa COVID-19. At least sa Estados Unidos de America, iguana, aaprobaran na sana
kan gobyerno tanganing i-distribute na iyan sa mga butika, ipabakal na. Pagkatapos ng gobyerno man duman sa Estados Unidos de America, siyempre, ma-purchase man iyan, i-indiksyonan sa mga gustong magpa-indiksyon. Ngunyan, nagsusunod pa ining Oxford AstraZeneca. Saro man ining pharmaceutical company na nagdidiscover man kan bakuna. So mga resulta kan sa indang trials, medyo nauro dyaning diit ang AstraZeneca. Taso na, so Moderna, so Pfizer, buda so BioNTech, tapos na. Ining Oxford AstraZeneca, mapaluwas pa sa naman kan resulta kan sa indang mga clinical trials. Pero at least, salamat sa mahal na Diyos ta, arog ka ini, pinagbibiyayaan na kita kan mga may wisdom na nagdidiscover kan bakuna. Iyo ini pinaka-importante. Ang bakuna, tanganing day na kita maulakitan, buda makahawas na kita sa pandemya. Kaya lang, baga June ade, iyan duman sa mga nasyones na abantido. Question digdi sa tuya, no arin paan maabot. Pero uni po tabi, day kita masyadong maging negativist. Ang gobyerno niya to, John, nakikipag-transaksyon na, ma-advance payment na nga ni June. Ang latest baga na ipinagpaluwas ni Secretary Harry Roque, nagtugot na si Presidente Rodrigo Duterte na sumabay kita duman sa mga nasyones man na nag-advance payment na sa mga pharmaceutical firms na ang bakuna sa rumpirma na sa na June, kumbaga, ready na. Iyan tabi. Ang sabi nga ni Presidente, dawa magpabakal kita ning propriedad kan gobyerno kung dain na ning fundong makukua, sige nga ya for the sake of humanity. Taiyan, nababakalon kan gobyernong bakuna John, gagamiton an duman sa pararihotang daing kapabilidad. Taso mga may kaya, automatic yan John, pag inaprobara na yan kang US FDA, halimbawa itong sa Pfizer, buda sa Moderna, pag inaprobara na iyan, pagkatapos nagkaiguan ng transaksyon ng gobyerno, naturalmente mabulos naman ang digdi, hihilingon man aanalisaron kan sa tuya man na lokal na Food and Drugs Administration, aaprobaran, pag aprobado na, siyempre, ma-deliver naman ang digdi sa mga pharmaceutical firms kan bakunang iyan. So mga may kapabilidad, pwedeng magbakal iyan sa mga butika. Nya kita na mga TOs, siyempre, ang plano kan gobyerno, ma-injeksyon duman sa mga talagang poorest of the poor, mga maedad, so talagang kadaihon, lalo na sa mga miyembros mo na kan 4Ps, so mga nasa frontline, health workers, buda sa mga soldados, militar, pulis, buda sa mga talagang kadaihon. Taan sistema palang kaan John, duwang tudok. Tutudukan ka ngunyan, mapaliis din 14 días, tutudukan ka naman kan pandua in order for you to complete the dosage. Ay sa kataan, tudok kaan kung taman sa kuyang pagrumdum, garin nasa 500 pesos plus man, mahigit, o 1,000 nga ni gayod. Basta magastos ka manin po ko mas o menos 1,000 mahigit para sa pagtudok. Iyan ang pigbabadgetan na kan gobyerno. Tabi. So, let's be on the good side, good vibes kan mga istorya. Ang sa tuya sa naman digdi is, we should hold on. Tiyagaan pa iyan na pagsunod sa minimum sa naman nganing protocol. Face mask, face shield, distancing, paghugas kamot, budadaingon na pagpararuluwas, pagpara tiripon-tipon. Because ang sakripisyo tang ini,
Ang kasalida kaan John, karahayan. Day kita masyadong garat, day kita pumugtas sa pagtiyaga, sa pagsunod sa ipigpapautob kan gobyerno. Tayao na John hilingon mo. Ang sabi ni Dr. Ana Linda Bilyen, nakakahuron ta ka nakalihis na mga bulan. Ini si Dr. Ana Linda Bilyen, by the way, nagkakapira sa nasinda John na infectious disease specialist digdi sa Bicol. Mga espesyalista sinda sa araw kay ning mga helang na mga dai pa nagbuburuto baga na mga basang na sanang minabuto sa kinaban baga. Sindan mga tatao kayan kung paano ang pagmanihar na dai maglakop iyan sa komunidad. Saro diyan si Dr. Ana Linda Bilyen. Ang sabi ni Dr. Ana Linda Bilyen, iyan na pasalamat nga ni kita ngonya John, supag-discover nga ni kan bakuna kontra dengue John, ara mo kung perang taon ang kinonsumo bago naka-formulate nin bakuna kontra dengue? 15 anyos. 15 years ang kinonsumo sa research bago naging available ang bakuna. Buda sa iba pang mga bakuna, halawig na panahon ang kinonsumo. Ini, binayayaan kita kan mahal na Diyos, nin siyensya, teknolohiya, medisina, wisdom, daingani sarong taon Diyon, uyan, available na. Available na, aprobaran na sa nakan Estados Unidos de America. Once na inaprobaran na yan kan Estados Unidos de America, taan sabi baga ni Dr. Ana Linda Bilyen, kan nakakahuron ta ka ito ka na sa transition period kita kan emergency broadcast baga, so nagpupuon pa sana sa COVID. Ang explanation niya, arog ka ini. Ang mga pharmaceutical firms nga sa bilo na kinaban, bahala sinda mag-research. Sa inda yan na sa diring espersos, gastos, gabos, pero papaaprobaran nga yan sa gobyerno once na igwa na sindang na-discover. Iyon na po yan ang prosesong pagsusunod ngunyan. So, Pfizer, so Moderna, BioNTech, duman sa Estados Unidos de America, sunod na ining Oxford AstraZeneca. Yaon na tabi So let's hold on to it. Primero ang pangadji, buda, iyang panarig sa mahal na Diyos, buda ang pagsunod sa minimum health protocols. Medyo haloy-haloy pa iyan makakaabot-abot digdi sa ito. So sa tuya nga ning pagsusubaybay kan istorya sa bakunang so mga international couriers, yan bagang mga DHL, buda iba pag mga international na si-ship nin mga epektos, hali sa ibang nasyon, pasiring sa sarong nasyon, nagpipiparar na sinda, kung ano nagpipiparar, preparado na an sa indang fleet. Iining sa mga, mga aram nindo mga international courier, JRS Igo ba? International Courier ba yan? DHL, tapos manlain-lain na mga international courier baga, so nagdadaranin mga produkto from one nation to another nation. That includes medicine, goods, foods, and everything. Preparado na ang mga ini. Igo na sindang nakahanda na mga eroplo na ang design susog duman sa temperatura as in environment na dapat iyo ang kikamugtakan kan mga bakuna. Igo na sin ng mga aeroplo ready na dyan. Pati sa mga delivery trucks ninda, mga delivery vans, controlled environment, ready na. Shipment na sana talaga ang kulang. Igo na sindang mga special na case, karton, na igwanin mga ginibong espesifikasyones sa mga pharmaceutical firms na dapat arog kayo ang temperature, arog sa na kayo ni kadakula, bubugtakan kayo mga vials, kayo mga bakuna, ready na dyan. Yan ang mga cargo express baga na yan, LBC, JRS, so mga international, ready na sinda, naghahalat na sa nasinda. Ang pag-deliver baga kaya na mga vials, na mga vaccine, dapat
controlled environment. So temperatura dapat day magsobra sa arog kaining kalipot, day man mag-init sa arog kaining level. Ready na po. Kaya sige lang kita tabi diit pang sakripisyo mo da pangadji, dagdagan tapa. Tawan sa na-roll out na iyan tabi, masabay man ang Pilipinas. Pigihingo kan administrasyon. Nakikipag-coordinar na sinda sa mga pharmaceutical firms. Advance payment, sige one. Taan ang gagamiton ngo ng primero na sistema man kung ma-indiksyon na, siyempre sa mga frontliners, mga doctors, mga nurses, lalo na sa mga nasa public hospitals, public clinics, mga nasa health offices, municipal, rural health offices, city health offices, frontliners, gabos. So mga members kan for peace. Nata dyan ta members kan for peace. Because iyao na so data ready na, organisado na. Dai na ning dakul pangkwan, hururon, madalian na dyan. Mga for peace, iyao na ready na ang data. Sa barangay na ini si members kan for peace. Poorest of the poor, iyon na yan. Madali na. Takay puan maka-indiksyon tulos. Tan sabi nga ni kan mga doktor, kan mga espesyalista, dapat 80% kan sarong lugar na indiksyonan tanganing mapugong sa ulakit. Gusto sabihin, dapat halangkaw gulpian mabakunahan, tanganing maging efektibo sa pagkontrol kan pag-ulakit. So yan tabi ha. So that's good news lamang tabi na pigpapakanta si-share ta sa Indo, nganing mabuhay-buhayan kita ning buot yun. Ta sa tahaw na inikan kadipisilan, sus Mario Josep, marasa pa. Bagyo yun hilingon mo. Ha? Ang ekonomiya tabagangon niya, dahil pa, tibang pa, bagyohon pa kita. Sunod-sunod. Ay, nako. Sige, tabi, basta uyang po mo na ha. Sa tuyang na-share na informasyon niya na pagkahapon, the good side of the situation, tabi, igo na kita mga paglaom. Yan ang mga bakuna. Maabot na tabi. Sige, salamat kan sa ido pagkantabay. Amang Diyos ang magbantay. Kay Kong Joey, sigurado ang serbisyo. Mga proyektong patinampo, pig-urgulyo. Kasabayan, aeropuerto sa alubong. Sa kalamidad, preparado, maging sa turismo. Yan si Joey Salceda, madabakan masa, malalao man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malalao man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarte at paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic
garlic eye versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 072 series of 2020. Kung kailangan maging wais dito nasa Surf mga misis. Kung kailangan na wag kaya Surf kaya may dagdag pa. Surf Mega, Mega laki na. Surf Powder, 50% more na. Surf Mega, Mega laki na. Surf Powder with active clean technology. Mega laki na. Mega laki na. Maputi, malinis, mabango pa. Surf Mega laki na. Surf Mega Lucky, 50% more versus 50 grams sachet. Pero 550 SRP pa rin. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang 10 pesos na lang mga moms. Bear Brand Swak. 10 pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2020 to December 31, 2020. Per DOH FDA CFR promo permit number 0741 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Inuman na kasama ang tropa. Huwag kalimutan ang kapitan ng inuman. Gin Kapitan. Sarap ng ining at hagod na kayang-kayang kapitan. Para sa tropang walang iwanan. Kapit-kapit lang. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Sarap ng init at hagod pag walang iwanan. Kayang-kaya sa Gin Kapitan. Drink responsibly. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 0917-853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Cabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Feel mo panalo sa Coke Studio. Feel mo, input code isend. Pwede ka manalo. Panalo every day, every week may 50K. Grand prize ng 1 million. Panalo sa Coke Studio. Walang extra, I feel ya. Walang load, I feel ya. Stuck sa bahay, I feel ya. Panalo sa Coke Studio. Promo duration is from September 7, 2020 to November 28, 2020. Per DOH FDA CFR permit number 0737 series of 2020. Calling the attention of all shoppers. Ang Nescafe Creamy White, Nescafe Creamy Latte, at Nescafe Brown Twin Packs may prize rollback. Twin pack na, rollback pa. San ka pa? Please proceed to the nearest Nescafe aisle. Also, tirhan niyo po ako ng Nescafe Twin Pack. Thank you. May price rollbacks sa Nescafe Twin Packs. Bili na sa Suking Supermarket. Promo is from October 1 to December 31, 2020 only. Per DOH FDA CFRR permit number 0982 series of 2020. Here's Safeguard in Glock 9 with the Safe Wash wrap. Tigil na yung pwede na hugas. Mag-safeguard, wash germs, malutodas. Sa basang kamay, sabon ilagay, kuskus sa pagitan, kasulok-sulukan, 20 segundos, kakakuskus, 20 segundos, kakakuskus. Tigil na yung pwede na hugas, mag-safeguard, wash germs, malutodas. Tigil na yung pwede na hugas, mag-safeguard, wash germs, malutodas. Safeguard. Safeguard. Make every wash a hashtag SafeWash with Safeguard. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 072 series of 2020. Maggie Magic Setup, my new triple pack. Maggie Magic Setup, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap Triple Pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie
Magic Sarap New Triple Pack. Pili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Maggi Magic Sarap, may new triple pack na. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo! Pero ang tibay, di nang bago! I got my tibay. Just na lang. Just na lang ngayon ang Bear Brand Swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand Swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand Swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc. Sa halagang Just pesos na lang mga moms! Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc. Together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2020 to December 31, 2020. Per DOH FDA CFR promo permit number 0741 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Kahit nasa trabaho si nanay, nandyan si Lola. Ibang klase talaga si Lola. Lahat gagawin para sa kanyang apo. Kung kailangang umalis ni nanay para magtrabaho, maaasahan si Lola para alagaan si baby. At nakapag-ipon na rin si nanay ng breast milk niya, kaya walang problema. Maibibigay ni Lola ang breast milk ng nanay kay baby sa unang 6 months. At breast milk kasamang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. Ya, bukas po ulit ha. Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51 CA number 172 series of 2019. Si Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang